Spiritual suffer. Kĩĩ mũtonye ũtavany'a wĩ na kũya mbee, ngamũthengeesya, ũtavany'a wĩ na kũya mbee. Ũtavany'a ũsu wĩasya kana ithyĩ nĩtwatw'ĩkĩthiw'e syana, ana ma Ngai. Twatw'ĩkĩthiw'e kyaũ? Ana ma, syana syaũ? Sya Ngai. Twĩ ana maũ? Ma Ngai. Nĩ ũtavany'a ũsu wĩ vata mũno ũtũvikĩe ithyĩ ma ĩvinda yĩĩ, nũndũ ti kwĩthĩwa twĩ syana tũ nĩtwatangĩĩwa, aiee, twaadoptiwa, tweanana na ala angĩ ana maũ? Ma Ngai. Na nũsĩ yu ana ma Ngai twĩanana ĩũlũ wa alaĩka, na maveva ma kũũ ĩũlũ. Na yu, ethĩwa nĩtweanana na alaĩka na maveva ma kyaũ? Ma na kũũ ĩũlũ. Nĩwĩsĩ, vai vata wa kwasya ĩ, ve veva yĩũtũsiĩĩa vaa. Nũndũ nĩwĩanene nayo. Andũ maisũanĩa kĩndũ kĩva? Kĩndũ kĩu. Nĩwĩanene namo, nĩwaambatw'a, you have been adopted. Nĩwatw'ĩka mwana wa Ngai vamwe na ana ala meva? Ala angĩ. Na nĩ kenda ũmanye kana wĩ vinya, vai mũndũ ũsiĩĩa mboya ya etĩkĩli. Maandĩko ma Ngai measya, "Where two or three gather in my name, I am there." Whatever they kuova, I have overed. Whatever they kũthasya, I have done what? Kũthasya. Yani mũmanye kana mboya syĩ vinya mũno sya etĩkĩli. Kwanza vala ve mwamba, kũte vaseo. Praise the Lord. Nũndũ yĩmini kana tweetĩkĩlana, nĩtwa overrule motwi ma Ngai syĩ vaa ĩũlũ yayayanĩ. Na vai ĩmwe ĩtũsiĩĩa. Mboya sitũ nĩ express vala Ngai wĩ. Nĩwa ngenda ũmũthangaasya etĩkĩli. Nĩsĩ andũ aingĩ meteelaa ĩla makwatwa nĩ thĩna nĩ kenda mavoye. Ũndũ methĩwa masukumĩtwe nĩ thĩna wĩva? Ũsu. Na ĩndĩ monelelw'a mũmaitha wa kũkita ta yĩimũ. Yu maivotha nĩ kenda meke ata? Mayũkite. Lakini level yaku ti ya kũkita na yĩimũ. Wĩ mũnene kwĩ yo. Asifiwe Yesu Kristo. Wĩ ĩũlũ kwĩ kyaũ? Ndio maana maandiko yamesema, amanengie ũkũmũ kũtw'ĩka syana syake. Lakini kũkomana na mwĩtĩkĩli ũvothaa nĩ kenda nongi tu athengeane na Ngai. Ko kĩ mwoo. Andũ aingĩ ala maendaa kũya katoloni makavothe, methĩwa mayũkita kaũ wa kĩveva. Ĩndĩ tũkaona, ti vo ũndũ tũsũanĩa. Enda katoloni ũkĩte kwenda kũthengeanĩa na Ngai tu. Ĩsu nĩyo mboya yu ĩla ya w'o ya mwĩtĩkĩli wĩanĩte vevanĩ. Nũndũ yu weetw'ĩkĩthya nĩwakĩa kĩla ũtaĩle nũkĩa, we nĩweetethya ĩndĩ? Nũndũ ethĩwa nĩwanene na alaĩka asu, mokũmũ asu me yayayanĩ, ethĩwa nĩwĩanana namo, na ethĩwa nĩmeaĩaa andũ, meaĩaa andũ ala mate atangĩĩe. Na we ndwĩ ũko wĩva? Ũsu. Kwĩna mavinya ĩtawa principalities, powers and authorities. Lakini ithyĩ twĩ kĩvathũkany'o. Maandĩko ma Ngai measya Yesũ amatavisye, "Ũkũmũ w'onthe nĩ na kyaũ? Nĩ naw'o." Na ethĩwa na ũkũmũ w'onthe ĩũlũ wa principalities, ĩũlũ wa powers, na ĩũlũ wa authorities, and yet twavotha syĩtwanĩ yake vala velĩ kana meana atatũ, mboya sitũ kũte express kwa Yesũ Kristo. Yu kwanza yu Ngai atũtethye wĩse kwĩthĩa yu twĩ avothi kwondũ wa kwenda kũthengeanĩa na Ngai. Twĩ avothi kwondũ wa kwenda kũmũmanya Ngai. Wĩse kwĩthĩa yu kũsembanga kũũ kũnthe tũsemba nĩtwatanĩsya kw'o kwĩ kyaũ? Kwĩ vata. Na nĩvo twanangĩte ĩvinda yingĩ, ona mbesa mbingĩ. And yet, and yet, and yet, mambo yote ndani ya Yesu Kristo yako sambamba. Ona nthĩnĩ wa wonzu, ona nthĩnĩ wa kwaĩwa, ona nthĩnĩ wa ũkwĩwa. Vai ũndũ mũthũku ta kwĩmanthĩa mũmaitha ateva? Atevo. Na mĩsyĩ mingĩ yanangĩkĩte nĩ kwĩthwa mũmaitha nĩwe ũkwĩka ata? Ũkũmanthwa. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Nĩwa mũtho nĩ ĩla ngewa ya Ndaviti, ĩla kana kakwie, kala wakavotheaa. Andũ masaanĩwe mũno nĩwe. Nũndũ oosie ongama, ila ngũa weekĩte sya makunia iyomba ũtee, athamba, evakanga mauta, na athi atha lĩu kwanza. Asa yu nĩkĩta ũkaatĩĩa. Ti we ĩndĩ? Nĩkakwĩka ata? Ũkaatĩĩa ĩndĩ nĩwene etĩkĩli aingĩ, ona kakwie na kakenũka. Nĩ ũmwe katĩ wa ala makwĩwe syana. Atĩwe Yeova. Twendee ona yu kũkita. Ũkesa kwĩthĩa ona pena makwani ma myaka, kumĩla kana kakwie ona yu, no kwende kwĩka ata? Ũndũ nĩ, nona ta uwe wambũie kana kau. Ũsu ti wĩtĩkĩlo. Kwa w'o ki ũsu ti wĩtĩkĩlo. Ũsu ti wĩtĩkĩlo. Ũsu ti wĩtĩkĩlo. Nĩ thĩna ũũmanthwa vala ũtaĩ. Na kwoou no ũmanthwa. Na kwoou nũmantha avothi ma kũvothea. Ai, nona mwĩ na mbesa mbingĩ. Ndĩ, pastor tũyolelawa, njĩsĩ nĩkĩ matatũolela, lakini mena mbesa mbingĩ sya ũvotha thĩna ũteva. Tene tete naku mbona wĩ nthĩnĩ wa Ngai na mũvangonĩ wa Ngai. Nĩngũelewa kana kũstruggle nĩ kũseo, na nĩngũelewa kana mboya mbingĩ tũkaveta kũvinyĩwa nĩ mathĩna andũ maivoya. Lakini yu nĩmũkũlya twĩane, tũtw'ĩke ma kũmantha Ngai kwa kũvoya, kwa kũsoma ndeto, nũndũ Ngai nĩwendaa kũmanthwa. Wĩsĩ kwĩthwa ndũmũmantha ĩla wĩna kyaũ, wĩna thĩna. Asifiwe Yesu Kristo. We ta mũsyai, wĩw'aa ata mwana waku akaũneenasya o yĩla wĩna vata? Na vate vata ayĩka ata? Nĩwe wamũmanthĩie wĩa, nĩwe wamũeie, nĩwe wamũsũvĩie. Na ĩla wakwatwa nĩ thĩna, nĩwe ũkũnĩa simũ. Ona mavinda amwe ona vathĩmbwa oti, mũtwĩe ata, mwende ata, ndati wĩ mũseo, ona isu itithĩawa vo, ndati vena thĩna. Mami, vena kyaũ? Vena thĩna. Na ũsu thĩna wathela, ngewa ĩyĩka ata? Twĩka Ngai ũu, my friends. Tũmwĩkaa ũu life. Tũmwĩkaa ũu every day. Na ti ũseo. Nĩngĩ na tũthoka kũu, asifiwe Yesu Kristo. Amen. Ĩvukunĩ tha Mavinda wa Mbee kĩlungu kya 26. Maandĩko mangĩ measya mũsoa wa 1 na wa 4, nĩ mĩsoa mĩseo, nũndũ twenda ũsoma ĩũlũ wa andũ elĩ. Mũsoa wa 1, ona kasome nginya wa 6. Nĩmũmbũmĩsya nũndũ ndeto imwe nĩ sya Kĩevelania vaa, mĩtamũkĩle yĩ kĩvathũkany'o ta Mũkamba. Kũ First Mavinda 26, maandĩko mangĩ measya, kwondũ wa nguthu sya asũvĩi ma mĩomonĩ, ma Akola, vena Meselemia mwana wa Kole, wa ana wa Asavu, na Meselemia aĩ na ana, ĩkithathi Nzekalia, wa kelĩ Yetiaeli, wa katatũ Nzevatia, na wa kana Yathinieli, wa katano Elamu, wa thanthatũ Yeonani, na wa mũonza Elionai. Verse 4, na Oveti-Etomu aĩ na ana, ĩkithathi Semaia, wa kelĩ Yeosavati, na wa katatũ Yoa, wa kana Sakali, wa katano Nethaneli, wa thanthatũ Amieli, wa mũonza Isakali, wa nyanya Veulethai, nũndũ Ngai nĩwamũathimie. O na Semaia mwana wake asyaa ana, ala masumbĩkie nyũmba ya ĩthe woo, nũndũ maĩ ngombo, ngũmbaũ nene. Praise the Lord. Amen. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana alibariki neno lake. Twĩmanyĩsya ĩũlũ wa mũndũ, andũ elĩ. Andũ elĩ aa onthe nĩ asũvĩi ma mĩomo ya ĩeema ya Ngai. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Kũu ĩeema ya Ngai thaĩ na department, thaĩ na department. Tũmĩte compartment itatũ. Ya mbee thaĩ ĩla nza yatembeaa kĩla mũndũ. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Alivai nĩmo mathũkũmĩlaa kũu kw'onthe. Nza yĩva? Ĩsu yaĩ nene, ĩtawa courtyard. Praise the Lord. Amen. Na ĩndĩ yu vathembwa na kasũmba kangĩ ke vaa katĩkatĩ wa ĩeema yĩu. Ũndũ ĩeema yaĩ yĩnene mũno, courtyard yaĩ nene, andũ matembelaa kũu kw'onthe nthĩnĩ. Alivai kwondũ wa nthembo na syĩndũ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ĩndĩ yu vau nthĩnĩ vathembwa na kasũmba ka special. Na kasũmba kaa ka special kena tũ compartment twĩlĩ. Ya mbee, vala vetawa vala vandũ vatheu, na ya katatũ, ya nthĩnĩ vyũ, yetawa vala vandũ vatheu vyũ. Praise the Lord. Amen. Na yu twĩneena ĩũlũ wa andũ elĩ. Wĩa woo waĩ ĩeema yĩla yĩnene vyũ kũsũvĩa mbingĩlo yayo. O ĩeema yĩla main. Praise the Lord. Yĩla yĩlikaa andũ me kĩvathũkany'o. Wĩa woo waĩ vau. Wĩa woo waĩ va? Wĩa woo waĩ va? Ĩthukĩsye mwenzako asũngĩe ata, kwethĩwa athasya wĩa woo waĩ simũ. Ta ĩla ya kũnwa oyu. Praise the Lord. Amen. So, it is a big courtyard ĩthyũlũlũkĩtwe nĩ maema. Na vaya katĩkatĩ, twĩna kasũmba kangĩ kena tũ compartment twĩlĩ. Na vau tũ compartment tũtũ tũlikaa Aloni na ana mao make. Lakini ĩno main ĩlikaa andũ onthe, hata iwe Yeova. Ĩndĩ nĩwene nayo yaĩ na mbingĩlo. Ta tũneena ĩũlũ wa mĩsyĩ ĩlĩ yasũvĩaa mbingĩlo ĩno, no yĩ vaa. Na mũsyĩ wa mbee na andũ ma nyũmba ya Kola. Kola e vata mũno. Maandĩko mangĩ measya, kwondũ wa nguthu sya asũvĩi ma mĩomonĩ ma Akola. Kola aĩ mũndũ ĩvindanĩ ya Mose me weũnĩ wang'endeie Mose e na Alivai amwe na nguthu yoo yonthe. Makwatanĩte na andũ ma mbaĩ ya Leuveni, nũndũ Leuveni nĩwe waĩ first born. Na yu Ndathani na Avilamu, nũndũ maĩ syana sya firstborn, nĩmo mendaa ũtongoesya. Are we together? Kũu mang'endea Mose na Aloni. Kũu aa ma mbaĩ ya Leuveni menda ũng'endea Mose, nũndũ nĩwe mũtongoi. Na ĩndĩ aa Kola na Alivai enzake menda ũng'endea Aloni, ũla nĩwe waĩ high priest, mũthembi mũnene. Na nũndũ nĩmendaa kũng'enda, ngewa ĩsu yĩ ĩvukunĩ yĩu ya Numbers chapter 16. Mayenda ũng'enda, Mose amea ĩ, "Inyw'ĩ mbaĩ ya Kola, vamwe na ala angĩ onthe mwĩ namo, maĩ andũ 250, ũkai mbee wa Yeova na itoeesya syaũ syenyu, nĩ kenda Yeova onany'e ethĩwa nĩwamwĩtĩkĩla kana ndaneka ata, ndanamwĩtĩkĩla." Maandĩko mangĩ wasoma ĩ ngewa yĩasya, mwaki waumie ĩtunĩ na wamavĩvya onthe makw'a. Vaati tu, ũmwe wa ana ma Kola nĩwatialile. Na yu nĩ kĩsyao kyake yu kĩ masavunĩ meva? Ta asũvĩi. Kĩndũ kĩla kĩũmbĩw'ĩthya mũyo nĩ, I think, ĩtina wa kwona ũndũ mwaki wa Yeova woovaie andũ ala angĩ onthe, mo meanĩwa nĩ ĩla mbingĩlo. Meanĩwa nĩ kyaũ? Nĩ ĩla mbingĩlo. Meanĩwa nĩ kũsũvĩa ĩ ngeti. Wesa kwĩthĩa kavaa yu me vaa ngeitinĩ kwĩ kũmũthengeea Yeova kũya wĩ. Wasoma Savuli wa 84, wandĩkĩtwe nĩ ana ma Kola. Savuli ũsu wandĩkĩtwe nĩ ana ma Kola. Yu aa matialile thayũ. Na measya ũũ mũsoa wa 10. Measya, "Nũndũ mũthenya ũmwe nĩ nthĩnĩ wa nza syaku, nĩ kavaa kwĩ mĩthenya 1000." Na thasya, "Nĩ kavaa kwakwa kwĩthĩwa mũsũvĩi wa mũomonĩ nyũmbanĩ ya Ngai wao, kwĩ kwĩkalaa maeemanĩ ma andũ meva, o tondũ mekalĩte tene." Na makw'ĩa va? Na no avũthũ mavonokie. Asifiwe Yesu Kristo. Ĩsu nĩ ngelekany'o nzeo ya andũ makomanaa na motisyo na mathĩna me kĩvathũkany'o, na mathosa ũmanyĩsyo mũnene kuma motisyo meva asu, na mathasya kavaa kũmũmantha Yeova na kũmũatĩĩa. Na nĩenda Yeova akatũvingũa metho wa kũsoma maandĩko make, tũkamanya ĩla Yeova ũnũtũlũngaa, tũkamanya ĩla Yeova ũnũtũtũngaa. Praise the Lord. Tũkamanya ĩla Yeova ũnũtũkiakisya, wĩse kwĩthwa nĩtweanĩwa nĩ ũkany'o wake, nĩtweanĩwa nĩ ũkiakisyo wake, na twĩ na vata wa kũtafsiriwa nĩ mũndũ ũngĩ, nũndũ twĩ na ũmanyi wa maandĩko mao ma Ngai, na Veva Mũtheu nũneenaa nthĩnĩ wao witũ. Ũndũ ũsu wĩ vata mũno, endwa. Na nĩmũvothea kũthengeanĩa na Yeova, kũthengeanĩa ku. Sĩkwĩthwa ndwĩ na vata wa prophet. Ndwĩ na vata wa mwathani ũngĩ, nũndũ we nũthengeanĩe na maandĩko mao ma Ngai. Atewe Yeova. Na ĩla wakomana na ũndũ, maandĩko ma Ngai nĩmaũtavasya ũndũ ũna ũilyĩ. Ethwa nĩ kũmbũla ũyũmbũla. Ethwa nĩ mũvea ũyĩka ata? Wĩtũnga mũvea. Atewe Yeova. Maandĩko ma Ngai measya tũikethwe syana ĩngĩ. Nũndũ tũikethĩwe syana ĩngĩ. Praise the Lord. Ũndũ wa kelĩ wĩ vata nĩ verse 4. Twĩwa na Oveti-Etomu aĩ na ana. Ĩkithathi ya mbee, mwana wa mbee etawa Semaia, na wa kelĩ nginya tũkasoma wa nyanya. Praise the Lord. Who was Obed Edom? Who was Obed Edom? Wasoma o kĩvukunĩ yĩĩ kĩlungu kya 13, Ndaviti na mĩtavyo yake maendie malatya ĩsandũkũ ya Yeova vala yaĩ, na mooka nayo o makina na makĩsũnga. Ndetonĩ sya Ngai vau, tũyũ twevwa kana Ndaviti nĩwakũlilye Yeova ũndũ kwaĩle kwĩkwa. Ndaamũkũlya. Nũndũ ethwa nĩwamũkũlilye, mathĩmbwa maaĩka ũndũ meekie. Nũndũ moosie ĩsandũkũ ya Yeova, na mayĩkĩa ĩkasyanĩ, na masya, "Twĩke ata? Komu, tũthi." Maandĩko ma Ngai nĩmeũtony'a kana Yeova nĩwakũnie mũndũ va? Nĩwakũnie mũndũ ũũ wĩtawa Usa. Nũndũ aosie atindĩke ĩla ĩsandũkũ yĩkavalũke, na nthĩnĩ wa kũyĩkita eka ata? Aĩ ũthenda kwĩka kyaũ? Nesa. Kwĩ ona ĩvĩtyo yaĩ ya Usa, yaĩ ya Ndaviti. Nũndũ mũkũĩle wa ĩsandũkũ ndwaĩlye ata? Nũndũ ĩsandũkũ yaĩle ũkũwa ĩtũũnĩ ya athembi ma Ngai. Praise the Lord. Na yu, ĩla ũũ weethiwe, Ndaviti nĩwakĩie mũno. Na akĩa amantha vala ĩsandũkũ yĩkwĩw'a. Ewa kana vaa ve Mũlivai wĩ vakuvĩ wĩtawa Oveti-Etomu. Ĩsandũkũ yatwawa va? Praise the Lord. Na nũndũ ĩsandũkũ yatwaiwe vo, for the 3 months it was there. Wasoma verse 14, kĩlungu kya 13, o ĩvuku yĩĩ, maandĩko ma Ngai measya, "Na ĩsandũkũ ya Ngai yekala na mũvea wa Oveti-Etomu nyũmbanĩ yake myei 3, na ĩthukĩĩsye. Na Yeova aathima nyũmba ya Oveti-Etomu, na kyonthe kĩla waĩ na kyaũ, waĩ nakyo." Praise the Lord. Aĩ nĩkwĩthwa ĩsandũkũ yĩva? Yĩvo. Asifiwe Yesu Kristo. Na yu ethwa yu nĩ pastor, ata ala mekw'o, ona kau no maneenaa o nesa, nĩmbwa ngyasya, veva aũtia. Nũthamĩaa andũ angĩ, na athamĩaa andũ angĩ makĩathimĩka va? Vau. Kwa hivyo, wanaomchukia Bwana, wanaomkataa Bwana, Roho na awaache, akutembelee wewe na uone baraka ya Bwana. Sema amen. Ona ũndũ mwatana, ona ũndũ mwatana. Nyie nĩkũvothea nĩkwĩe Veva Mũtheu eo naku. Ona ti lazima athame oke kwaku. Amekuwa na nani? Amekuwa na wewe. Na as long as kĩthyomo hiki, as long as ĩsandũkũ ya Yeova yĩ kwaku, let me tell you, utabarikiwa wewe na vyote ulivyo navyo. Nũndũ nĩwamanthĩa Yeova ũthei nyũmbanĩ yaku. And that is a secret. Nũkwenda kũathimwa. Nũkwenda kũathimwa. Nũmanthĩe Yeova mũsyĩnĩ waku ũthei. Asifiwe Yesu Kristo. Na yu nambĩlĩlya vo, yu twekĩei ũvotha kwondũ wa maitha maitũ, yu tũvothei nũndũ wa kwenda kũmũmanya Ngai na kũthengeanĩa nake. Twekĩei ũsoma maandĩko ma Ngai twĩmanye ũndũ tũkũnaa maitha maitũ, yu tũsome kwondũ wa kwenda kũmũmanya Ngai tu peke yake. Na andũ ala mũtiawa mũsyĩ, osei mwanya mũkainaa mbathi sya ĩvuku mwĩ nasyo, inaa nĩ kenda Yeova nenda ũthengeanĩa nao naku. Nenda ũkwĩthesya nĩthwe nĩ waku. Eka ona ndũkasũanĩe mavata maku, maandĩko ma Ngai mesya ona ũtanamba ũneena. Ona ndeto ĩtanamba ũvika wĩmĩnĩ waku, Yeova nĩwĩkĩte ata? Nĩwĩsĩ. Just take time to pray, just to be with God. O tondũ we ta mũsyai wenda mwana waku aũke ekale nthĩ naku, o mũkaea ngewa, o sya mana, o mwĩtheka, na ve andũ me ndũũ ya mũthemba ũsu na eĩtu moo, makaea ngewa ya masaa. Makaea ngewa ya masaa, matanakũlany'a kĩla kĩvo kana kĩla kĩteva, kĩtevo. Na andũ maitaanĩsya, nũndũ andũ nĩmaea kyaũ? Ngewa, we nĩwea ngewa na Ngai we. Nũthengeanĩa na Ngai we. Yu kwamba ũtaanĩsya na shindwe na shindũkwa. Yu kwamba ũmanthe yu kũthengeanĩa na Ngai o manani. Nadhani no mũkomana andũ elĩ mwĩsene, mwĩthwe na kwina na kũmũtaĩa Yeova. Na kwasya Yeova nĩ mũseo. Nĩwĩsĩ mavata maitũ, ona tũtena na maweta nũkũtũsũngĩa. Ũmũnthĩ Yeova ndinoka kũvotha nũndũ wa mavata makwa, noka tũkũmanyana naku. Taĩwa na wĩkathwa, you sing praise and you sing worship. Mbathi ikote nzeo winĩte, nũndũ mwendee kwina, aĩ no kũthengeanĩa na Yeova mwĩkĩte ata? Mwendee kũthengeanĩa nake. Take time to talk with the Lord. Take time to be with the Lord. O manani tu ũthengeanĩe nake. O ũndũ ũsũvĩaa ndũũ na andũ, sũvĩa ndũũ yaku nao na Ngai. Mbeste yaku ya w'o ndũlea ũmĩtembelea. Mbeste yaku ya w'o ndũlea ũmĩkũlya ũndũ yĩendee. Mbeste yaku ya w'o nũmĩkũĩaa kyaũ? Mũsele, ũkamĩkũĩa ne mbemba. Nũndũ wĩ nasyo. Praise the Lord. Kena mũtw'ĩkane halinĩ yao yenyu o tou, mantha Yeova oou. Etha wĩ ona masaa wa mũka ũtukũ, na ndwĩ na ũndũ ũngĩ wa kwĩka, osa wine. Ala makomete ona mew'a shauri ya nani? Mama, wajue hapa kuna sanduku ya Bwana. Wajue hapa kuna madhabahu ya Bwana. Wambaa naĩ, wĩendeea kwamba katika jina la Yesu Kristo. Nũndũ nĩ nthĩnĩ wa kwamba kũu, myambĩle ĩsu yonthe aĩ namo mavikĩaa kũathimwa. Atatoka, aende nje, akapate kazi na arudi. Praise the Lord. Na mwambie ni maombi hayo yamemweka yeye. Pe pastor ũvoyaa na wasya mwingĩ mũno. Na yu mĩvothele yake, avothaa, ndavothaa na kĩwe. Avothaa in capital letters. Nĩ kũthingithw'a nĩ mbotha syao, sya nau. Syana kwakya ila sya nau, naku nau ũmũnthĩ ndũvothie mũno. Ona tũinakoma. No w'o mainakoma, ĩndĩ aimea nĩ mbotha isu imwĩkalasya kũla mwĩ. Nĩ sukulunĩ, nĩ kũũ mũsyĩ. Ũvisi wonekaa mboyanĩ syĩva. Ĩndĩ nyo mwĩsĩwe ũndũnĩ mwaũ mĩsyĩnĩ yenyu? We wĩsĩwe ata? Ona nendeew'a mũno andũ makaũthekea, makakwĩtaa vasita. Nũndũ nĩmakwĩw'aa ũyĩka ata? Wĩvotha. Nũndũ ndũsomaa maandĩko mao ma Ngai. Please. Mwĩmũmanthe Ngai o mananĩ, nũndũ nĩwe ũmanthwa. Atewe Yeova. Amen. Mũmanthei Yeova. Mũmanthei Yeova. Praise the Lord. Amen. But ve ũndũ ũngĩ wamũkie mũndũ ũsu wĩtawa Oveti Etomu. Verse 5. Wa thanthatũ, mwana wake wĩtawa Amieli. Wa mũonza, mwana wake wĩtawa Isakali. Na wa nyanya, mwana wake wĩtawa Veulethai. Ĩthukĩsye, nũndũ Ngai nĩwamwathimie. Nĩ kwasya syana ii syatalwa syana nyanya. Aũme athei. Matonya ũmũthũkũma Ngai ĩeemanĩ yao. Ũkesa kwĩthĩa mũthenya ũmwe ana onthe ma Oveti Etomu moka, measya, "Ũmũnthĩ nĩ mbaa Oveti Etomu moka." Mũsyĩ wa Mbanzũlũ ũla witũ ũla numĩte, wĩ andũ aingĩ mũno. Na nĩ vinya mũno kũtembea Masakũ kũlea kũkomana na mũndũ wa mbaa Nzũlĩ. Sa kwĩtha yu nĩtwakomana na nĩtwakethania, na nĩtwavĩtũkana. Ona amwe tũkĩtawa vĩtũkana. Na twĩvĩtũkana, twĩsianania. Ũndũ nta nĩmwĩsĩ, na kenzisa ũndũ nũtombĩsa, twĩvĩtũkana ũtĩsianania. Nona kĩtũtia kĩtolomo kĩ kya mbaa Nzũlĩ. Are we together? So, nũndũ ĩ mbaa Nzũlĩ nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno. Atewe Yeova. Amen. Mũndũ ũũ ena ana aingĩ maũmũthũkũma Ngai ĩeemanĩ ya Yeova. Na andũ measya, nĩ kĩtuminĩ kyu kweli nĩ mũndũ mwathime. Ndomwĩa, poleni kwa yale ambayo yaliwapata. Poleni kwa yale yote ambayo yalifanya nini? Yaliwapata. Poleni sana, Pastor. Na ningependa tu mwendelee tu kufurahia kuwa na kampani ya Yesu Kristo. Na hata kama mtakuwa mbali sana paya mbingiloni, ona ti ũndũ. Hata kama mtakuwa pale, pale, pale ngeitini, ona ti kyaũ, ti ũndũ, as long as nĩ mwene vala ĩsandũkũ yĩ na mwĩanĩe. Praise the Lord. Amen. Na mũvoyewe, mwendeiwe, mũseũvĩsye ũthei mũsyĩnĩ wĩva? Ũũ. Atewe Yeova. Mũseũvĩsye ũthei mũsyĩnĩ wĩva? Ũũ. Ai, namwĩsũva basi, na kwĩnĩsĩ wendo ilye ũ, ndũkatw'ĩke wa ũmantha ũla ũmbowete no. Ndwĩmeki. Ndwĩmeki. Kavaa nasye thayũ wakwa wĩ mokonĩ ma Ngai. Ethĩwa Yeova nũkũtaĩwa andũ makwa maikĩlwa vinya nĩ yĩimũ, ataĩwe. Na Yeova ndetĩkĩla ũu. Maana nimesema already sisi tumepanda kilasi. Twĩ andũ ma kawaita, twĩ andũ me ĩũlangũ mũno. Ataĩwe Yeova. Ataĩwe Yeova ĩngĩ. Kwoou, mbarikiwe. Focus on the Lord and on the Lord alone. And may he comfort you. Na ana maũmũthũkũma Ngai makoneka. Eka ma ũsyawa woka, ona maũmũthũkũma kũu vasa makoneka. Amen. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Nĩvatonyeka kwa ĩvinda yĩĩ maitikwoneka kũla maĩ, but God knows what he's doing in this home. Mũkĩlye kĩvevelo kya Yeova. Mũkĩlye kĩvevelo kya Yeova, atajitafutia yeye watu wa kumtukuza katika boma hii. Na pastor, mboya syaku mbingĩ Yeova nũsũngĩte. Na nũkũendeea kũsũngĩa katika jina la Yesu Kristo. Na wilio wa ũpe mũsyĩ nĩ wa Kangundo, wĩna mavatha mathei na masista ma Catholic. Mama na baba matiwa meoka mũsyĩnĩ wĩva ũsu. Ona ndwĩ esũkũwe. Ndwĩ esũkũwe, by the way. Ndwĩ esũkũwe nũndũ ana make onthe mavatha, eĩtu make onthe masisita. That way. Namo makũlw'a na andũ, ĩndĩ mwĩka ata? That nĩtwĩanĩwe nũndũ andũ makwa onthe nĩmamũthũkũmĩte Yeova. Athasya syana sitũ nĩ mbingĩ nũndũ nĩ sya veva. Kũla kw'onthe anake makwa mavikie, no syana syao sitũ nĩ esũkũwe maitũ. Kũla kw'onthe eĩtu makwa mavikie, asu nĩ esũkũwe mao maitũ. Na wĩa wa Ngai nĩwendee na kyaũ na mbee. Pastor watapatikana kwako. Wacha wa kuzaliwa halisi, lakini wa kumtumikia Bwana. God is faithful. Praise the Lord. Then finally, ĩũlũ wa mũndũ ũsu wĩtawa Obed Edom. Maandĩko mangĩ masya, o na Semaia mwana wake asyaa ana ala masumbĩkie nyũmba ya ĩthe woo, ĩthukĩsye, nũndũ maĩ ngũmbaũ nene. Nũndũ maĩ ngũmbaũ nene. I know many parents here are concerned about the future of their children. What will come of my children? Mũminũkĩlyo wao ũkethĩwa ũilyĩ ata? Na kwa kujiangalia, nguvu hawana. Praise the Lord. Lakini tukiongea tunasema eti kuwa wale wote ambao wameinuliwa kule nje ni Mungu aliwainua. Kwa hivyo kama ni ukweli, si kutafuta Mungu ndio afadhali? Maana yeye mwenyewe atafanya nini? Atawainua. Ethĩwa ala onthe motwaa ngalĩ na mathũkũma silikalĩnĩ na makathũkũma State House, ni Mungu aliwainua hao wote kule nje. Basi nakwambia katika jina la Yesu Kristo, wacha kushangaa shangaa, kutembezwa tembezwa, kutafutiwa sijui nini huyu, kutafutiwa nini huyu yule. Hapana, tosheka ukimtafuta Mungu mwenyewe. Ataĩwe Yeova. Ethĩwa wĩna visi wa kũĩva, ĩka ata? Ĩva. Ethĩwa wĩna sukulu nene ũmũtwaa, ĩka ata? Mũtwae. Praise the Lord. Zikipatikana, zisipopatikana, yote ni Mungu anawezesha. Asifiwe Yesu Kristo. Ko ti kavaa kũmũmantha ũ Ngai. Ti kavaa kũmũmantha ũ Ngai. Andũ aingĩ nũndũ wa kũlea kwĩanĩwa nĩwe, na nĩ kũlea kũmanya kwoo, wamepatwa na ũlũsani mwingĩ. Na melikya makosokosonĩ meva maingĩ. Ona aka makatia mũũme moo nũndũ wa kosokoso wĩva? Ũsu. Na aũme makatia mĩsyĩ yao yoo nũndũ wa makosokoso meva? Asu. Lakini naomba leo kwa twĩanĩwe nthĩnĩ wa Ngai. Nũkwona mũndũ mũka atia o mũndũũme ũmũseo. Ndolala, ndekũya, atũwa nũthũkũma. Vatonyeka isu ithũkũmaa ti mbingĩ. Ĩvindanĩ yĩva? Ĩĩ. Ũndũ mũndũ mũka ndene tomorrow. Eno ĩndĩ. Eona ala onthe mekũya mbesa sya silikalĩ na makowa ngalĩ. Eona ala onthe mena Illuminati na makowa ngalĩ, akasya asu me kyaũ? Mekava na ĩtia o mũndũ mũseo. Nũndũ wa wendi. Na nĩ mũndũ wĩsĩ Ngai. Wakyumwa ũkamwĩthĩa ĩkanisanĩ. Lakini ũndũ wĩvwavwanĩtye, my friend, it does not make sense. Ngai ti mũkengani. Ĩsandũkũ ya Yeova ona yĩ vaasa. Yeova mũsyĩnĩ waku athĩthokya in the name of Jesus Christ. Ĩkĩa kĩthembeo kwaku. In fact, that is the greatest act you can do. Ethwa nĩ spiritual warfare ũkũmantha, kĩta kwĩkĩa kĩthembeo mũsyĩnĩ kwaku. Ti lasima moke. Ethwa nĩmenda ũka meke ata? Moke. Ve amwe tũmatavya moke makalea kũka. Walale katika jina la Yesu Kristo, lakini itajulikana mimi. Kuendelea mbele, Mungu akinisaidia, ngethĩawa na ivoyo kwa mũsyĩ kwakwa. Amen. Ona makamanya masaa ma mama nĩ masaa meva asu, na nĩmeka ata? Nĩmavika makakũlasya, mana mama masaa nĩmavika ũmũnthĩ na ndũneka ata? Na ndũnavoya. Just do it. Nongi ũthengeanĩe na Yeova. Na ũndũnĩ ũũ tũmũtate twone ethwa ndakatũsũngĩa. Nĩnenda mĩsyĩ itũ yĩkethwa ta mĩsyĩ ya Oveti Etomu. Nũndũ wa kũmantha kĩthembeo kyake kya Yeova nthĩnĩ wa mĩsyĩ yitũ, Yeova atwathima maũndũnĩ maitũ meva onthe. Praise the Lord. Na nũndũ wa kũmũmantha Yeova, wesa kwĩthĩa mũsyĩnĩ witũ ndũnaa mũndũ ũmũthũkũma katika jina la Yesu Kristo. Ndũnaa mũndũ ũthũkũma Ngai ĩkanisanĩ yake. Ĩthe wakwa aĩ treasurer wa DCC, na nĩweesĩ ĩtuvi ya mavasa ti ĩseo mũno. Na yu ĩla mũkũũa, kwanza first born witũ nĩwendaa mũno kũsomea syĩndũ sya Mbivilia. Wesa kwĩthwa na kau nũnũũsomea nursing, na nũnũũsomea syĩndũ sya Mbivilia, nũkwenda kũmwĩa, "Isu sya Mbivilia mbaĩ kana nasyo, amba ũminũkĩle kyaũ? Nursing." Na ĩndĩ voka ũla natĩĩe asya nĩkwenda ũtw'ĩka vasita. Ĩtha kwakwatwa kĩvũvũ kingĩ. Mwĩĩtu ũnavĩta mũtiani form 4, enda ũtw'ĩka kyaũ? Vasita. Na nĩwĩsĩ ala ũĩvaa kĩla mwei, kĩla vala kĩsomo kyoo kĩ kyaũ kĩvikĩte, na mũsala woo vala kyaũ ũvikĩte, akona vaa ve stress. Ndatw'ĩka vasita. At least ndasomea ũthu, ndasomea ũvasita, ũmũmũ wake yu nĩ vasita we. We ndasomea ũvasita, asomee kĩndũ kĩngĩ. Ĩtha kwa ona ta wathyũmũa. Ona ta watũlĩa, ona ta mathĩna ta meka ata. Ta mathela, nĩla na isi nĩkwenda ũtw'ĩka kyaũ? Vasita. Nakwa napitĩte form 4. Na yu, maũndũnĩ asu onthe wathiwa woo, atekwenda nĩtw'ĩke vasita. Akalilikanaa ũndũ mavasita maingĩ mamũtavasya, ũndũ ũtũsũvĩaa, mũsya mamwĩtaa Wambua. Ũndũ ũtũsũvĩaa Wambua, twĩvotha kwaku kuma vasita. Vasita ti ũũ, praise the Lord. Amen. Wapatikane kwako katika jina la Yesu Kristo. Naomba wakuwe wazee wa kanisa. Naomba wakuwe aka ma nzama. Mena kĩndũ mathũkũma wĩa wao wa Ngai. Ate we Yeova. Amen. Ujivunie hayo mambo. Neka yu tũkwĩ wĩa wa Ngai nthoni, naomba Mungu aimarishe kazi yake. Wese kwĩtha mũndũ ayĩtwa mũtumĩa wa nzama, kana kĩveti kya nzama, nĩ kĩndũ kya ndaĩa mũno. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Pastor, hata hamjapitukwa. Pastor, hata hamjapitukwa. Mwĩnavĩtũkwa. Mũvangonĩ wa kũathimwa nĩ Yeova. No tũmanthe Yeova sehemu nyũmbanĩ yao yitũ. Amen. Yu sũanĩa vandũ va komana na mbesite yaku na mwĩsuka mũka mwana ũla ũngĩ, kana mwĩsuka mũtwi ũsu ũngĩ. Mũkakĩta ũvoya Yeova, nĩ kenda no kĩtũ kũmũvoya na kũmanyana nake, mwĩke ĩvĩtyo yĩva. Ata we Yeova. Yu kwa yu mwaĩle kwĩana ĩ, mwĩkomana mũkuae mavuku ma mbathi na Mbivilia. Nĩ kenda mũtenamba ũneena ngewa ya inya Steve, kwanza ĩmamba kwina wathi. Mwamba kwina kyaũ? Na nĩmũtavya o mũthĩna wathi ũsu, nũndũ mũmaitha ndanakwata ũthei nthĩnĩ wenyu. Kĩndũ kĩkekekela ta kya mboo. Wĩse kwĩtha ndũkwĩw'a ũthenda kũthi kwa Ngai, nũndũ mũtindaa mũyĩka ata? Mũivoya. Nĩ nũndũ yu mũmaitha nĩweka ata? Nĩweveta. Na yu weĩtwĩe, ngaendaa kũvoya kĩ? Nũndũ nenda ũmanyana na Ngai. Ĩndĩ Yeova nĩ mũnyanyau. Kweli? Na nĩ ĩndĩĩ wamũmanthie eka kũvoya kwondũ wa mavata makwa, kĩtwa ũvoya nũndũ wa kũmũtaĩa na kũmũkatha? Nĩ ĩndĩĩ wĩla kwĩka ũu? Anajua. Anajua? Amen. Amen. Kama ni hivyo basi asifiwe katika jina lake. Praise the Lord. Amen. Yaani, ndũnatulya ndu, nĩ kenda wĩvothe we mwene. In fact, ethĩwa nĩwavotha mavata, wavotha mavata ma andũ ala meva angĩ. Mũsũ nĩ mwathime mũno na nĩ mũndũ wĩanĩte vevanĩ. Asifiwe Yesu. Amen. May God bless you, Pastor. Tutafutie Jehova pahali pake, makao yake katika boma zetu. Na ala mũkwaka nyũmba yu, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Akai na mesanĩ nene, ĩkoma na ivoyo. Yu akaa mesanĩ ũkũnĩte masavu ma kyaũ? Ma mesanĩ. Akaa nyũmba yu, ũkũnĩte masavu ma kyaũ? Ma ivoyo. Kũtembelewa nĩ nzama, kũtembelewa nĩ kanisa na makaũtembelea. Eka ũsũanĩa nyũmba yaku we mwene. Sũanĩa nyũmba ya andũ ma kyaũ? Ma Ngai. Praise the Lord. Nakuombea hivyo, Mama Jof. Nyumba kubwa yaweza kaa watu wa Mungu. Asifiwe Yesu Kristo. Nĩnaũvothea nza nene yũmbana ĩkanisa. Naũvothea nza nene yũmbana andũ me kĩvathũkany'o. Mayũka kũmũthaitha ũ? Yeova. Wale hamna, nawaombea leo Mungu awawezeshe kupata hiyo. In Jesus' name. Amen. Amen. Nĩmũvothea mũno na ala matindaa maikũvũa. Maikũvũa kwanza makendeewe mũno nĩ kũka kwaku kenda mũkatindanasya kyaũ ĩmwe mũivotha Mwĩai. Ataĩwe Yeova. May God answer that prayer. Nyumba yako ifanyike kusanyiko la watu wa Mungu. Tuombe kwa pamoja. Uinuliwe na utukuzwe. Twakusujudu na twakupenda sana, Mungu wa ajabu. Neno hili la leo latupasa litufikie sisi katika mioyo yetu, eti kuwa wakutafutao Bwana wanabarikiwa na wewe. Wakutafutao Bwana, wakupendao Bwana, wanakutafutia Bwana sehemu yako na nafasi yako Bwana katika boma zao, katika maisha yao. Ati unafikia kuwabariki katika kila jambo, ewe Bwana wa mbinguni. Tena unawapa kuzaa na kulea vizuri na kuwapatia watoto wenye nguvu kufanya mambo makuu katika boma na katika nchi, hata katika jamii. Iwe hivyo kwa pasta na watu wake wote. Bwana wafariji na watie nguvu na kuwa pamoja na wao. Nawaombea Bwana wafariji katika jambo hili ambalo limewatukia. Jina lako litukuzwe ndani ya maisha yao, sasa na hata milele. Na kwa hayo tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, amina. Amen. May God bless you.